Mar hy wurdt brûnskleurich, ha ik heard, as se mar genôch poetse. Dat aaie, dat beestje, dan wurdt er moai brûnzich. Ja. Ja, dan wurdt er ek handtam. Ja, dan wurdt er ek tam. Ik tink dat er hiel tam is, soe net? Blauwe Bello of Blauwe Bijke stiet al in pear dagen te genietsjen fan in bulte oandacht dy't er krijt op it nije Van Sminiaplein yn Hertsje Burgum. Wat fine jo fan de hûn? No, ik fyn it net raar. It moat even wenne en sa en it is wol wat bysûnder, mar ja, ik fyn it net raar. In moaie swarte hûn, hè? Ja, in moai grut beest. Goedkeurd? Ja, keurich, netsjes. No, ik fyn it in prachtding. Allinnich dy skemerlampen, dat snap ik net hielendal goed, mar dat sil der wol by hearre. Dat it nachts ferljochte leau ik, of jûns, ja. Mar dat kin ik net in bytsje goed plaatse, datst seist in hûn mei in skemerlampe, wol. Ik hie earst yts fan, oh, wat moat dat hjir, sa'n, ja, in hûn mei in lampekap yn 'e mûle. Mar it stiet net ferkeard. Nee, it is in moai plein wurden, moai foar Burgum. En ja, it is even wat oars. En wat fine je fan dy lampekap? Ja, dy lampekap, ja. Dat is ek hiel bysûnder. Hjir wie fan 'e wike in frou, doe stie dat ding hjir krekt. En dy sei, ik ha ek in hûn, mar hy hat noch noait in lampekap yn 'e bek hân. As it do sa hiel moai is, kin ik dat sizze. Ik sjoch hjir de dronken lappen al nachts foar dy hûn stean te praten. Ik sjoch it al hielendal foar my. Mar nee, it is moai en ja, Burgum dy komt wer wat op 'e kaart sa. It knapt hjir wol op en dat hiele sintrum hjir, dat is toch prachtich. It is in bytsje, dat seinen se fan 'e wike ek, in bytsje on-Burgums. Wat stedsallure.